licio fe! Beth fi bod neud? Beth ti'n meddwl ti bod neud? Reit, Vinny. Come on, Jenny, bye. Ras epic o amgylch Cymru sy'n wynebu criw Stwnsh. Dechrau'r daith, Caerdydd, prif ddinas Cymru, a her eithafol yn stadiwm enwoca'r wlad. Pawb yn iawn? Iawn, Wel, gobeithio bod chi gyd yn teimlo'n ffit ac yn barod am her epic newydd! Rasio o un pen o Gymru i'r pen arall, mewn tîmau. Ond, nag e ras arferol yw hon. O na. Bydd rhaid i chi cwblhau sialensau ar hyd y ffordd, a dim ond drwy goncro'r heriau, allwch chi symud mlaen i ran nesa'r daith. Sialensau corfforol, datrys problemau, a sialensau lle bydd rhaid defnyddio'r meddwl. Felly bydd gweithio fel tîm mor bwysig ag eriod. Ond, pwy yw'r tîmau? Ti wedi curo y stadiwm, dwi wedi curo Cuddio, so dream team yma. Dwi yn mynd yn eich weithio'n galad. Dwi'n disgwyl pethau mawr. Fi'n edrych mlaen at di. Fi'n meddwl y peth gorau i'w wneud yw ffocysu arno beth ni'n wneud. Fi'n hapus yr tîm, i ti? Ofalus nawr. I fod yn onest, yn greiddiol o'n i fatha... Falle bydd hwn yn cryfder neu'n wendid i ni, achos ni'n gallu mynd yn erbyn ni. Ni yn eitha chill. Dan. Ydyn ni. Ni'n eitha chill, ond ni'n gallu troi ymlaen pan ni angen. Iei! Da ni'n mynd i gofyn i'r gogledd o'r diwan! Sy'n edrych ymlaen i mynd i'r gogledd! Iei! Wrth i bod efo'r gogledd boi yma. Fi'n meddwl byddai'n dda gyda'r posa. Ond dim yn licio'r redeg. Na. So, fe di dweud un o'i hun. Sa'n redeg? Sa'n redeg? Sa'n redeg, a enw hyn yw RAS. Fi'n gwybod. Ond, fi'n meddwl mae agwedd ti di newid. Mae agwedd fi wedi newid. Ti'n gwybod, dwi'n meddwl, mae yna dicro wedi bod yn y tîm rili. Ie, Lloyd oi, a Cadi fi. definitely mynd i ffrio. Ie. Jack and Leah, maen nhw gyda fel combined age o dros 60. Maen nhw. Ni ydy'r hynna, a ni sy'n fwyaf doeth. Ie. Ni'n oed fan hyn. Pwy bynnag sydd wedi dewis y tîm yma, diolch yn fawr. Ond fi'n meddwl, y peth gorau i'w wneud yw ffocysu arno beth ni'n wneud. A jyst joio, a wedyn bydd popeth arall yn... Yn cwmpo mewn i le. Cwmpo mewn i le, yn union. Wel, ti'n gorffen brawdegau? Ein gilydd. Reis, pawb yn hapus efo'r tîm yma? Reis, dim cwyno iawn, dim cica. Mae'r gema ar fi'n dechrau. Ond cyn i'r ras dechrau yn swyddogol, de, mae angen dod o hyd i'r map, iawn? A mae holl ddarna'r map ar do y stadiwm. Ma'n ar y to. Mae'n ambach surprise hefyd yn eich disgwyl chi ar ben y to. Lyfli. Unwaith mae'n traed ni nôl ar y ddear, mae'n rhaid i ni redeg fel y gwynt at y fan. Iawn. 3 pwynt i'r tîm cyflyma, 2 o bwyntiau i'r tîm sy'n ail, ac 1 pwynt i'r par sy'n cyrraedd ola. Cadi and Lloyd. Ar eich marciau, barod, ewch! Hew, beth i'n mynd? Rwgwm yn rhaid! Lan! O, fi'n goffa down lan fan hyn, actually. Liw arall fan hyn. Wow! Fi'n swingio! Caerdydd yw dechrau'r daith, yn y gornel gwyrdd, Cadi and Lloyd. Huw a Jed yw'r mates mewn melyn. A Leia fi fel tin o ffa pob. Oi, pwy sgrifennodd hwn? Mae'r ras ar fi'n dechrau. Barod? Y nod i'r tîmau yn y gêm gynta. Casglu 4 darn o'r map. Ar ôl zipio, croes i'r to ac abseil anhygoel nôl i'r llaw. Ei, Connie! So gosh. Fi'n mynd lawr. Da ni wedi ffeindio'r weak link yn y tîm gwyrdd, anyway. Lloyd. Unrhyw arall yn teimlo'n saff? Dim ade. The Jack? Wel, os ni'n gallu ffindo rhywbeth na, Leia. Ia, gan i weld. Ond mae rhywbeth fan hyn. Mae fel rhyw fath o map yw, Connie. Iawn. Off ni te. Un cliw lawr. Ti dda am allan maps? Na. Na fe. Right there, Huw, ni off way. O, fi'n goffa down lan fan hyn, actually. Wow. Mae Leia di mynd, boys, mae Leia di mynd. Boys, fi'n mynd yn rili araf. Bydden ni'n chwilio am te? Ni'n chwilio am rhyw puzzle.
O, cot, ni'n gweld e. Tîm air, dyn ni. Air. O, fi'n gwybod yn union lle mae In the bag. In the bag. Reit te, gwir, dyna ni cad. Ti'n gwir, Mae rhywbeth fyna i ddim lot o criws, oes e? Wel, dim gweld yr afon. Mae'n wyntog. So mae'r afon y fanna. O, bont yn croesi'r afon di fanna. Ydy was, da ni'n gweld cem ar Yna ffain. Ni'n mynd fwy o criws, Huw. Tiw dy street, mae hwnna yn... Ei, hwnna yw'r stadiwm. Ie, Ti dal ti'n ddim Brexit edrych boy, dros fi wedi gweld yr trwy'r ochr, con boys. na. Mae mas o byd yna. Hwnna'n rych heli fi. Ni'n gweld lle mae'n mynd. O, dyna fe to. Rodden 50 metr lan fyna. 50 metr! Mae'n edrych mwy diogel fan hyn, boys. Mae Lloyd mor dawel. Fi jyst yn trio ffocysu ar... Fi Lloyd yma! Sa'i di clywed ganddo fe. O'n i'n llawn hyder yn clywed bod fi gyda Lloyd, ond fi dechrau newid meddwl fi nawr. O, mae hwnna'n actually eitha scary, boys. O, boys, shush. Mae fe'n really scary fan hyn. Leia, fi'n credu bod fi wedi gweld cliw arall fan hyn. O, da iawn. Twister wadda. O, seren. Ei, pob lwc dy rai chi. Mynd reit dros y dŵr nawr. O! O, nawr mae'r gwynt yn dechrau dod. O, mae'na cliw fan hyn. Dal man. O! Seren! Fi'n gweld cliw bach draw fan hyn. Dyna da. O le os ni'n cwympo ni mewn i'r dŵr fan hyn? Mae'na siawns dyn ni. Agwedd positif, Lloyd, da iawn. Ti eisiau cael un yma? Ie, go on, de. Paid edrych lawr. Fi'n iawn, ti sydd ddim eisiau edrych Paid nawr. edrych lawr. Nawr, rhaid taclo'r zip wire. Da ni gael fi I fod yn onest, hwn yw'r bit gweitha i fi. Achos, fi'n gwybod bod fi wedi clymu rhywbeth, sdim lot ar yr ochrau. So, mae'r meddwl yn chwarae tricio arno fi nawr. O, mae fi mor wyntog lan yma! Dechrau hwnna. O, boes bach. Sa'n gwybod lle mae'r tîm gwrdd mynd. Yn ôl lawr. Yn ôl lawr. O, na! Neis nabod ti, Jack. Wow! Go on, Jack, hei! Para fi yn clip. Ti'n meddwl bod rhywun yn mynd Just fel o'n i'n, pan o'n i dy'r Red Arrows blynedd yn ôl, ti'n modd? Dim byd i fi. Reit, dyma'r oren. Lan le, mae'n oe. O, sori, boi. Sori, ddewch chi nôl, da. Barod. Jack! Ti'n ffein. Couple o loop-de-loops nawr. Mae'n quite ffein, dan i gwybod dda. I found Jed. Bach yn dan. Doedd na un fach ar ôl. Come on, Cad! Wel, os ni'n edrych chi dde, boys, ni'n mynd reit dros yr ochr yma. Y drop. Enw ar yr abseil eithafol 60 metr lawr ochr y stadiwm. Mae'r cloc yn dechrau pan mae trad y tîmau nôl ar y ddeiar. Pwy bynnag sy'n dod o hyd i'r fan yn yr amser cyfle yma, fydd yn ennill y pwyntiau llawn. Can i fi mynd? O! O, na. O, fi swingio! O! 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 Fi'n neud e! O! Lloyd! Lloyd! Cad fi off! Come on, Cad! All right, shush! Oh! Oh!
Diolch be. Wow! Hwnna'n amazing! Jyn. Da iawn, Cad. Diolch byth am hwnna. Go on, Leah. Come on. You need that. What? Jack dros yr edge. Mae Jack dros yr edge. Go on, Leah. Go on. Llawr syth, llawr syth! Y ti. So, Sy'n rhywbeth. dyn ni fan hyn. Off fan hyn. Go. Hyn ddim yn normal! Leia, wela i di lawr na! Fi'n trio joio ni na fan hyn, cadw fe lawr! Fi newydd rhoed y jigsaw at ei gilydd. Ie. Nes i'n sbio lawr. Hwna'n... Ia, na ni. Joio jigsaw, Cal. Fanna, so lawr fanna. Pedwerydd stryd. Get ti gweld Cadi and Lloyd eto? Pan maen nhw fanna, maen nhw wedi stop o'r redeg. Cad, come on, Ras yw e. I know. Come on. O, maen nhw'n dod. Sa'i di redeg ers... Ysgol gynradd i gwrdd yn ome. What is it? Come on, Ken. Oh my God! Draw fan hyn, a stryd gynta ar y chwith wedyn, dwi'n meddwl. Lloyd. Come on now, eh? Fi fel James Bond. Ti ddim yn y wyn, chydig bach, Jed? Fi? Ti'n bach y wyn, man. Sa'n teimlo'n gyd. Cap medr. Wel, ma'n gyflym. Cad i'n cael ail gwynt. Mae off. Ei, mae Cadi'n rhedag. O, na ni. O, wch na arall. Ce, iawn, iawn, Jom yna rhywle. O, fi'n gweld e. Yr un glas fan hyn. Come on, Cad. Iawn, da ni'n bron yn siŵr bod ni'n gwybod union lle mae'r man yma, so... Rhywle ochr arall. Yr afon. Come on. Stop! Oh. Cyfr. Stop! Woo! So, ar y map da nhw'n dweud bod o. Chwith yn enw lefe. Paid y clew. Hwna? Oh my God, pwy dwi. Cadw llygad yr agor yna. Gongo hwnna. Hwn yw'r peth gorau da chi wedi digwydd i mi roed. O, ma ddwn deud e. Ie. O, fan hyn, falle. Bos yr fan, Jed. Felly rogli fat Jack yn mynd. Pwmps i gyd. Mae'n mynd agos. Ga. O, na, lle bod ni wedi bell ar y map rhan hwyr. That's stupid, Joe. Draw fan hyn, Leia. Lle mae'r fan. Yn ôl y map. Rhywle fan hyn. Tua fan hyn, rwa. Rhywle fan hyn. Lle chi'n mynd? Chwilo amdano'r fan ma. Wel, edrychwch o gwmpas chi. Tu ôl chi Lle falle. chi? O, Tu ôl chi falle. fanna. Chi'n erbyn y cloc. O! Y ras. Y ddau o'ch chi'n goffod. A ni'n meddwl hwn, rhy amlwch. Pwy, fi. Ti'n gweld e? Gymru! Yes! O, wel, dwi mor falch bod ni ar y llawr yma rwan. O, hwnna yn uchel ac yn scary. Doedd? Wel, i rai falle. I rai. Mae'n amser rwan am y scores. Da chi'n barod amdano nhw? Ydyn. Barod. Iawn. Yn ennill, efo 3 pwynt. Mae'n. Jed and Huw! Ia. Oedd ni'n disgwyl na? Yn ail ac yn ennill 2 pwynt. Lloyd a Cadi. Sy'n golygu bod ni'n cael 1 pwynt. Jed a Huw y ceffile blaen gyda 3 pwynt. 2 o bwyntiau i Cadi a Lloyd, a
Ac yn ola, yn ola, ar ôl y gêm gynta, Leia fi. Am ddechrau. Di pawb di joio heddi ma? Ie. Right tan y diwedd, nes i joio, ond wedyn wedi strwyw fe. Fi wedi joio'r diwedd. Wel, peidiwch am lacio gormod, achos mi fydd y siwrna i ben draw Cymru ddim yn un hawdd. Mae'r amball dwist ar y ffordd. Be, rei 470? Ddim amdani. Mae'r ras yn parhau y tro nesa. Pob lwc yn trio ffeindio fe. Dwi'n meddwl bod rhywun yn stitio ni fyny.